こんなところで多分なんか工事があった時かなんか流されてたかもしれないけど、誰かのアルバムを見つけました。葛西臨海公園の沿岸にあります。私の少年ってのか、めっちゃ懐かしいアルバムかもしれないですけど、見てください。こういうものがあります。The Nightmare, Tim Burton's The Nightmare Before the Christmas. Okay, and Christmas is coming. Christmas is next week, and anybody sorry, I'm not touching this, but somebody come in Kasai Park and Linka Cohen and get your album. I'm sorry, go. Okay, it is here. It's like wet, maybe due to water, rain, and something. So it is just somewhere here.